Nanya beri sini tiprasa borok kaisa bahake bini samung no khaitong bo tini kubun dafani borok rok no si mahai rok samung tangman nogo sini tiprasa bukung bara rok no khub kom no nogo imte hai jaga rogo narni bangai ang kaisa video khlai kamon bangai no jate narok jotobo nong na te mahai khali kubun dafan borok simi mahai khlai maya sini tiprasa rok bo amte hai samung rok tangai mano narok ei nog no naine bedi ang nar na tabuk full nog phunukano objoto bini yaktini slamjak mani ibo pura ekdom A to Z sob bini yaktini slamjak mani ibo narok bahai nangjakha naine bedi ebong narok bujudi imte hai rok keha slamnani rok muchukha hingke narna contact number riruano ano contact khaide contact khaiga hingke narok boi mahai keha slamai manano iko imo khe bwskang tui takphano full ongya ko tai 3 থেকে 4 দিন samung tangkha hingke aro full ong sinai bini samung ekdom A to Z complete ong sinai bahai nangjakha narok jotono or takisa like khainani tapok badi ebong subscribe khainani bo tapok badi karon narok subscribe khaiga hingke si ani tebo katal video rok ang upload tukha hingke narok thena sogonai ang bangano narok jotono tapok badi subscribe khainani amo kaisa ani doglamo design khlaimani naituk baikha narok naine bedi naituk jakha hingke narok bo mahai khlai manano